Puila o jotono no hambai. Kwdwkma sal romwi Facebook live rogo phaijakya. Tini phainani baidhyo wngkha. Norok saino mano ang tam bagwi phaikha, baksa baksa saimaya na. Kok hwnkhe hai se. Kwbangma kokno twinai controversy wnglai tongmani. Oborokno ang sanani muchungkha. Tei chini Tripura rajyoni regional political party ni je scenery kok banglai tonglaimani. Bises khlai tabuk chini Poritos, borom gwnang chini takhuk Poritos bai chini borom gwnang David Murasing je controversy wnglai tongmani, omorokno twina ang kisa kok sanani hinwi naimani. Kok hwnkhe hai se, chwng dopha bai dopha controversy wnglai, kok banglai, torko bitorko khlainai, chwng dophani bagwi chwng tam manai? Kok khe abo se. Tei ma sathai kwlai o jaga o kaisa tei kaisano je swklwklai kok salaimani, abo chini belai no chaya. Tabuk bo hai hinwi sapai khe tei masa Facebook o phainai sapai gunu. Aboni pore haino hai Facebook live o phainai hai hai salai phai gunu. Obo hwnkhe tei paimani tongla khaima tongtha. Hwnkhe abo stop khlai lai sidi, je controversy wnglai tongmani abo. Abo hairok ta wnglai sidi. Tini ni bisingno stop khaidi hinwi ang dono pokhe. Tabuk takhuk Poritos no bo ma sao, chini takhuk David no bo ma sao. Hwnkhe tei kaisa kok ma salaimani obo khe mo hai se. David Murasing je Delhi o thangmani, himwi thangmani yathek bai, pedal yatra. Obono baksa chajakya rok bo tongo, nugo, sudu Poritos ni khuktwiya. Kwbangma Facebook rogo chini Tipra dophani bisingo amtwi hamya hamya rok salaimani rok bo nugo. Kok hwnkhe hai se, ang khlai maya, nwng khlai maya, David Murasing khlai phunukha. Arga David Murasing Delhi o yathek bai himwi thangkha hinkhe no, chini je Tiprasa rokni je solution phaiyanw, abo bo kok ya. Ba chini je demand manthai, obo mananw, obo bo kok ya. Tamkhe ani santaino sankha, obo se belai kok kotor. David Murasing khlai phunukha. Bono chwng logi se rwnani nango. Natani gutani ek haglai, yor salai, abono kok salai, tabuk bono lukurok chubamani, bini bank statement rok sanlaimani, abo hairok chaya. Hwnkhe kwbangma jaga je chini takhuk Poritos je kok sai thangmani, abo hoito party ni bisingo bo hamya chaya tongwino mano abo. Abo kwrwi hinwi ta uansuk di. Mane chini Tiprasa leader rokni thani ego betlai tongo. Kaisara tei kaisano sak nanglaiya wnglaimani oborokno nukjagwi tongo. Hwnkhe bubagra khoroksale ma bwswkno chabwi mansinani o chapjakya dopharokno. Chapjakya dopharokno tei bwswk chapnani bubagrani bo bokhorok mihimwino tongo. Hwnkhe lai thangjak David ni video kisa nukha, lai thangjak 2009 ni simi Tipraland sanlaimani. Bo aphuru Youth IPFT ni General Secretary bo tongmani. Hwnkhe David bai bo ang je jorao Tipraland sanlaithani, tabuk hatai kotor, agi hwnkhe Boromura tongmani, aro IPFT rok wainwi khe road block khlaikha. Puilani dago hwnkha khe 48 ghonta, second time o hwnkha hwnkhe indefinite period, mane onirdisto kalni bagwi. Bwswk kosto khlailaikha, abo to ang bo sanani thangya. Hwnkhe oro satai kwlaio, obo ang credit nana hwnwi phaimani bo ya do. Jeta khlai phaimani, dophani bagwi je samung tangwi phaimani, je kosto wngmani, bwswk khe satung watwi 11 din tonglaithani bwswk kosto wnglaikha. Phiyaba puilani digio je aswk satung tungjak o road block khlailai phuru, pis kutungo toktwi swbainai lukhlai rikha hwnkhe munui ma thango, obo hai obosta wngjak a jorao tungmani. Kamchwlwi khugwi puila lamao goiroknairok hwnkhe ang Bisram Debbarma bo khoroksa tongo. Dophani bagwi aswk khe khlai phaikha. Eke tabuk hwnkha hwnkhe to je manairok khlai laigra thung, ang kisa pati sati rok bai kisa chaljakno, tamni bagwi hwnkhe ani nukhung rok belai khe chuk sukya. Hai phano ang kebono bo mohai, bo irai, omhai ang saya, je manai bo khlai tongthung, dophani sarthe, dophani bagwi khlai thung, ang support se khaio. Tabuk jeta ang khlai miya bui khlai tong ble, bono tangwi birodita khlainai ba, tangwi oppose khlainai ba, bono chubana se nango, support se khlaina nango. Ang yathek bai himwi Delhi o thangwi miya, David Murasing thangwi phunuka. Arga David Murasing Delhi o yathek bai himwi thangka hwnkhe no Greater Tipraland ba Tiprasani Accord ba Constitutional Solution obo manano, obo bo kok ya. Tam khe ba khoroksa thangwi phunuka. Tripura ni simi Delhi jora yathek bai himwi thangwi phunuka, omo se betlai kok kotor. Hwnkhe tabuk jodi no manai tongphika hwnkhe ba khlai phunukdi. Hain hai tei waisa ditiyo bar yathek bai sabo himwi thangwi man Delhi o Tiprasani bagwi, ang bono support khainai. Hamya saya. Obotwi rok se kok rok wngnani nango. Chwng tei buphuru chapjak lainai. Haya diba? Hwnkhe joto Tiprasa rok obno no sanani naio ang. Tiprasani komornani jora, jora se kok sasinai, phaino tongo. Buphuru saida man? Abo jotono salaio. Hai phano ang saya phano jotono sai mankha na. 2026 o tamo wngnai? Abo kendro sorkar khlaiya kho. Agi bo sai phaio, tabuk bo sanai. 10 bosor por por Adam Sumari onusare Bharat borsho o census khlaijago. Borok bokhorok lekhajago. A jorao chwng proti 10 bosor ontor ontor hwnkhe chini 5% khe komwi thango Tiprasa. 26 o hwnkhe chini pairwi rwgwi phaikha. Bharat borsho o 2026 o joto state o no seat bariwano. Lok Sabha seat barinai, Rajya Sabha seat barinai, Bidhan Sabha seat barinai. Chini Tripura o bari yang lak barinai. Phiya ba chini khe kominai. Bortomano tabuk 20 ta seat tongo chini. 26 o hwnkhe chini o 20 ta seat kwmai thangwi mano. Bahai mala tabuk nukjagwi tongo. Chwng ta walainani joraya. 26 o chini seat kwmanai. Tangwi hinkhe tabuk kaibwswk si chini ST reservation si tabuk chini bebagwi atta, atta hinwi uansuk sidi. 12ta seat hanging. ST reservation seat tikinani hwnkha hinkhe 51% nango Tiprasani songkha. Number one ang Chorilam Bidhan Sabha Kendroni. Chorilam Bidhan Sabha Kendro bwswk cholaijak 38%. Sabise bwswk nai bo. Buini lengwi tongwi yano. Nini o jaga 38% khe Chorilam hai kwbangma 12ta seat. Oborokno twi se uansuk lai di. Tama David Murasing dophani sarthe, dophani bagwi yathek bai Tripura ni simi Delhi himwi thangma nole kok khuti nati rutugwi kok salainani kok buroni phaikha ba. Aro belai kok kotor, o kokno kok kiphilwi sanani nango, o kokno kok kwlaio abo. Ang niji khlai miya, David Murasing khlai phunuka. David Murasing ni pore obo hai manai da tongno tonglak, obo se tabuk question mark, burning question. Hwnkhe David Murasing no ani mote hwnkha hwnkhe belai no sahosi chwrai. Bo hai rokno se bwskango tonnani nango. Ang le maya, ang gosi rwo, ang maya. Tangwi ani family background belai no tolao kwlwkjak. Nukhungni ang no samung tangwi charinai. Ang politics rok khlai maliya. Ang bubagrano phano thik moto ang logi ri maliya. Ang tabuk bo political o tong. Ang nijibo siya. Tangkhe bubagrano support ri tongo aswk se. Ani thani kunu political kwrwi kha. Ang bui hwnano bo Tipra Motha thangkha, IPFT khlaimani IPFT ni yakarwi Tipra Motha thangkha. Ang abo saimaliya, ang abo, ang bubo party khlaijagwi tongkha, abo ang nijibo siya, karon hwnkhe ani nok nukhung bai ang pailaliya. Ani ama tabuk sorosojja, bisnao klaijak. Bisnao no khiyo, bisna no swtwiyo, bisna no chabo wngwi tongkha. Nukhungo ang no tabuk. Dophani samungno ang tangna muchung phano tangwi maya, tangwi phaikha. 2009 ni simi David Murasing song Youth IPFT athisa hwnwi nai himlai phaikha. Dophani sarthe borok Tipraland sanlai phaikha, Tipraland ni andolon khlai phaikha, nokbrum nokbrum thangwi borok Tipraland ni kokthaino pirkha, separate state bahai khe manai abono pirkha, a jorao ang kwrwi. Ang 2013 ni simi David Murasing ni jalla bai IPFT o ma thangkha. Dophani bagwi tei waisa kok sana hwnwi ang bo thangkha. 2013 ni simi lagatar ang bo 2021 jora Tipra dophani bagwi nai khlaikha, samung khlaikha. Nok gana o dukan khungsa tangjak tongo ani. Dukan dugun uri thangbaikha, tabuk ani dukan ni chinno phano kwrwikha. Pala kongbrwi kaijak tongo, aswk tong sinai. Kwmai thangkha, tamni bagwi kwma abo? Separate state ni bagwi kwma kha. David Murasing ni family ni background hai jodi no ani hwnkha khe, ang bo tabuk kebono naisiya oi ang bo dophani sate ang bo khlai tongwi mankha mo. Manliya. Ang surrender khaio. Dophani bagwi ang samung tangna muchung phano ang kha phurui ang tangwi manphailiya. Support tongo. Support tongo, manthwng chini je Tiprasani je bubagrani accord manthwng, 125 amendment bill manthwng, thangnai IPFT BJP jot amalo jeta Bidhan Sabha o bill pass wngjak, TTC manthwng, abo Tiprasani bagwi aborok manani wngthwng. 125 amendment bill bo pass wngjak, abo mana tongkha manthwng, mana se nango. Ang bebakno no support khaio. Bubagrani bo ayuk logwi tongthwng, bubagrani demand je bini manthai dakti dakti manthwng. Paithogo ang omo kisa kok saisinai, je chini o swkangni gotna, thangnai koyek dinni gotna, Nirmohol je sokchajakmani. Obo kwtal kok ya, obo kwcham kok. Tangwi hinkhe Tiprasani je Tripura rajyo o Tiprasani hukumu mukumu kristi sanskriti tongmani obono bebakno hunani chesta ebong huwibo tongo. Chwng tini Nirmoholo tabukni chwrairok saida manmaya saimaya. Mane tabuk new generation ni chwrairok, present generation ni chwrairok saida manmaya saimaya. Nirmohol no tei kisa sawano. Nirmohol ni area bwswk tor, abo kebo saida manai tong maya abo ang saimaya. Nirmohol ni area 1000 ekor twinai Nirmohol ni area. Tang Nirmohol o thangwi naidi, Nirmohol ni area bwswk. 100 ekor se kanano tugwi thangkha, 900 ekor biyang thangkha. Obo hai kheno twrwk twrwk swkmao. Hwnkhe bui sa salaio, Astobol matno chini bubagra juddoni korai khamani jaga. Korai gwalno Astobol math abo. Abono tabuk Mahapurush Swami Vivekananda ni mungwi khlai rimani. Abo chwng ulut pulut wngwi tong hwnkhe buiba sujuk na phainai ta. A jorao khoroksa kebo protibad khlainai kwrwi. Swlai khibi rikha. Omo hai khe twrwk twrwk swlaijago. Obo phainai di. Nirmohol to saino paikha. Nirmohol ni area tabuk 100 ekor se kaliya. 1000 ekor tongmani. 900 ekor biyang jan kwmai thangkha ang saimaliya. Astobol math kwmai thangkha hinwi uansuk di. Tei kaisa chwng tabuk tamo, o swkango a jagao thokai film, Kokborokni thokai film no phunuk lai khna. Abono tamo hwnkhe sini a jagano Rabindra Shatabarshiki Bhavan. Rabindra Shatabarshiki Bhavan kunu din wngwi maya abo. Phiyaba Rabindra Shatabarshiki Bhavan khe se tabuk abono sinio. Abo bo bumung swlaijak. Tam tongmani saida mano abo? Sachin Debbarman Bhavan se tongmani abo chini Sachin Kottani. Sachin Kottano oroni rwkhlai rohornai Rabindranath Thakur tam tam jani khlai chokranto khlainai bo phaikha aro thupaio. Bini bhavan khlai paikha. Je Women College, Women College abo samni jaga, abo wngkha Lalu Kottani, Lalu Kottani nokno se bo chini Tiprasarokno porinani bagwi college khulogwi rwkha, sorkari babe no, haiphano jaga rimiya, bini bektigoto nok tangjakno o Women College yapharwi rwjago. Lalu Kottani picture to tong aro. Bo nok se dan khlai ri rwo. Bini nogo se puila Women College choliwo. Women College ni class wngo. Phiyaba Lalu Kottani bumung tabuk kwrwi ble. Omo hai kheno kwbangma swkmao. Abo buini dopharok swkmanani nainai. Chini kristi, sanskriti, chini hukumu mukumu, obono tangwi swkmanai buini dophani borok hwnkhe. O mukumu hukumu tongwino borok chwngno paiya wngwi tongo. Tobo phano se chini mukumu bubagra masa tongkhu. 184 jona rajani bosong tabukbo tongkhu. O masa tongtwtwi se chini mukumu to kwmaya kho ble. Tobo phano se chwngno Burma deshni phaio. 500 bosor swkangno o jagao buini dopharok tongo. Agartala ani, Kailasahar ani, Dharmanagar ani hwnwi chirikhogwi tongkho. Abo khe communal kok wngliya. Delhi o bubagra thangwi chirigwi kha. Agartala ni malik ang se. Aphuru khe bubagra communal wngkha. Tam khoroksa phano sanai kwrwi. Ei obo hairok ghotna. Tei bo wngnai. Aswk bai ya. Eke tabuk nwng bai ang. Nwng bai ang walailai tongkha hwnkhe kwcharo buini dopha phainai, phaida na phainai. Regional political party no bahai khe swklwgwi man. Obo khe national party ni naharmung. Tabuk Tipra Mothano bahai khe tosnos khlai man. Oboni kaisa chokranto phainai, phaibo tongo. Saida man abo? Chini je ang omono onurodh bo khainai, chini MDC, EM, MLA hwnwi tongnairok, norok kami amchaini agi nwng sorkaro phaiya phuru sabo bai nwng contact wng? Tini Chorilamni 5 nong ward o hapnai, tini Rongmala BC ni 3 number ward o hapnai, Rongmala 3 nong BC ward ni aro lead khainai sabo, agi to nwng khusna ble. Tini Gabordi no sabo lead khai, tini Takarjala no sabo lead khai, aphuru to khusna ble, phone khai ble. Tabukbo communication tongnani nango. Montri MLA ma mamani pore, montri MLA rokbo sadharon jonogon bai tei gramni leader rok bai, kami amchaini lead khlai tongnai rok bai disconnect wngjak tabuk. Abo tam am hai wngnani nang, jogajog khaidi. Nini kormi kwcham rok tam wngwi tongkha? Phiyaba 2 bosor romwi ang kebo bai nukjakliya, nogo siring siring achugwi tongkha, kintu kebo phano phone khlainai kwrwi. O Bisram Debbarma thwda thwikha na kwthang da tongkho, khusnanai phano kwrwi. Phiyaba 2023, je somoyo Bishalgarh, 2023 ni sadharon Bidhan Sabha nirbachonni vote gononani dino o Bisram Debbarma song yaphao jeep twijak, kwthang phirogwi phaikha, omo se betlai. Thwinano kiriliya ble. Aboni pore tini swk jora kebo bai khus najak, khus khobor khlaijakya, communication narwkjakya, kebo kebo bai kunu khlaijakya, ke kaisa phone khainai kwrwi. Phiyaba David Murasing barongbar khaikha ano phone. Abo ang ma sao. David no kaham samani kok ya. David Murasing la ano swnghoka, "Dara, nwng bahai rok tong? Nwng kaham da tongkho, kwthang da tongkho?" hwnwi bola ano khlaiya khlaiya phano 6 maswi waisa rok phale khlaio. 2 bosor kai thangkha, David Murasing no karwi khoroksa bo Bisram Debbarma no call khaiya kho. Phiyaba o Bisram Debbarma song 2023 o thwikhamu ble. Tini kwthang Facebook live o kok sai tongphaimano, omo se betlai. Bisram Debbarma bo obostai tong. Tini kebo cherwi da nai? Montri MLA rok se dos cherliya. Kami amchaini nini district ni omtwi leader kotor kotor rok to tong ble. Borok bo to khus khobor nai man ble. Nanai kwrwi. Hwnkhe chini tei kaisa kok. Paritosh Debbarma BJP thangkha. Hoito bo abo, bobo mohaino harassment khaijakna. Chini leader rok bai, montri rok bai, MLA rok bai, EM rok bai, CM rok bai, MDC rok bai. Hwnkhe borokni minute minute no chini borokni bwkha change wngo. Joli man phaio. Je somoyo joliwi tongphuru khe nini party o ang aswk se harassment khaijagwi tongo hwnkhe tos tongya khe tamong hwnwi nai kubun party o thango. Phiyaba Paritosh Debbarmani bwkha aswk sitraya. Jolima bai bo hoito BJP o thangkha. BJP thangwi le tam manani tong? Bobo saimano. BJP o thangkha hwnkhe tei tamo BJP, tamo Congress, tamo CPM, aro dopha hoda rajyani kok saimaya. Phiyaba Paritosh, takhuk Paritosh bo phirogwi phainai hwnwi ang uansugo. Obo hairok. Kosuk nwng sitwng, jotono tei waisa haino hai hambai tei chibai yapharo. Ang je kisa long threng threng kok sajakha, chaya chukya rok phano ani bo tongwi mano, ang bo borok mwnwi se bahan bwthwi bai swnamjak. Ani bo chaya chukya rok sajagwi rok tongwi mano, wrong rok sajagwi tongwi mano. Wrong rok sajagwi tongkha hwnkhe, kebono kudi jakti rok phano wngwi tongkha hwnkhe, ang nongni thani ang khulumo. Ano nakadi, hamya rok jodin sajagwi tongkhe. Hambai, Tiprasa ayuk lokthwng, Tiprasani manthai, tongthai, nokthai, bebakno je manthai rok manani wng sitwng.